Xws li yog zaj uas ua tsis tsim nyog kuv them nyiaj ntawm no, mas kuj yog muab los ntawm ib tug kwv thiab nws hais tias, nyob li ntawm zaj ntawm no no ces thaum ntawd lawv txawm mus noj haus rau pem ib tug nyuag phooj ywg. Ces thaum ntawd mas muaj Hmoob tus poj niam ntawd txawm tuaj no na, tuaj lawv sawv daws txawm sib koom tuaj mus noj nqaij haus cawv nyob rau ntawm nws tus phooj ywg ntawd. Ces thaum no lawv sawv daws twb noj nqaij haus cawv ces twb qaug cawv tsawv lawm thaum ntawd. Ces thaum no cov neeg ib txhia twb mus tsev lawm na, tiam sis mas tshuav ib txhia pheej tseem sib tham sib tso dag na yom. Ces ua ib chim ces xyov yog lawv muaj me ntsis teeb meem nyob rau tom tog tsev tom ib yim tom ntej ces lawv txawm sib tw khiav mus saib tag lawm. Ces tshuav tus kwv ntawm no thiab uas tus niag pog ntawm no na. Ces tus kwv ntawm no mas hu ua Xais no. Ces tus kwv Xais ntawm no thiab tshuav tus pog ntawd mas twb muaj txiv los. Ces Xais pheej tseem tso dag tias, Ob, tsam no lig lawm ces yuav mus tsuav ncig tham hluas nkauj ua si tso. No ces Xais mas yog ib tug hluas tab tom uas nto nto hluas, ib hnub nyoog ntshe muaj li thaj tsam 20 lub xyoos ntawd lawm ntag. Ces tus niag poj niam ntawd mas nws txawm hais tias, Pheej yuav maj mus ua dab tsi no? Ces Xais txawm hais rau nws hais tias, Twb yog lub ntuj tsaus lawm ces yuav nrhiav mus ncig tham poj laib poj leeg rau ub rau no tso, thaum twg tsaus ntuj lawm ces mam los tsev no na. Ces tus ntawd txawm hais rau Xais hais tias, Txawm muaj nyiaj mus pub poj laib poj leeg ces kuj muab rau peb pub peb siv pub peb haus npias xwb los mas. Ces Xais tias, Pub rau nej mas nej ho tsis pub tej yam peb xav tau rau peb ne, ces peb kuj mus tim poj laib xwb thiaj li ywj siab lawm as. No ces muaj niag poj niam ntawd txawm hais rau Xais hais tias, Es koj mus no es koj tseem mus nrog poj laib pw xwb? Ces Xais kuj teb rau nws hais tias, Mus no ces tsaus ntuj no ces mus nrog poj laib pw thiab mus ua si kom txaus txaus ces tsaus ntuj mam los tsev xwb las as. Xeem puav mus haus npias tej tid xwb ces kawg pais xwb las as. Ob, muaj niag poj niam txawm tias, Ces kuj muaj nyiaj ntau ces kuj muab rau kuv siv xwb los mas. No ces ob, Xais txawm tias, Yog li ces siv los laib kawg tiam sis mas yuav tsum nrog peb mus ua si mas thiaj li muab nyiaj rau koj lauj. Txawm sib dag li ntawd na. Ces ob, muaj niag poj niam ntawd tias, Tau kawg los mas, koj xav tau dab tsi los muab nyiaj rau kuv ces tau tag nrho los mas. Txoj niag kev hlub tej ntawd xwb ces peb yeej muab tau kawg los mas, ua poj laib los ib yam nkaus xwb na. Ub, ces Xais tseem xav zoj hais tias, Ua cas hais dag ntsuav li ne? Ces Xais thiaj hais rau nws hais tias, Koj hais li ntawd koj puas kam thiab mas? Yog tias koj kam no ces nrhiav sij hawm wb kuj mus nkag mab phav, wb kuj mus nkag mab phav tso seb koj yuav li cas no ces kuv mam muab. Ces niag pog ntawd txawm hais rau Xais tias, Tsis muab 200 txhiab lauj. No ces Xais tias, 200 txhiab ces tau kawg, tiam sis mas 200 txhiab no ces ua ob teg na. Ces nws txawm hais rau Xais tias, Tsawg tes los nyob ntawm koj muaj zog li tiag, mus tej mus ib npag ib pliag ces los xwb lauj. No ces Xais txawm hais rau nws hais tias, Yog li ntawd ces muab koj tus lej xov tooj tso, tag kis nag kis na khoom ntawm twg ces kuv hu koj tso, koj tuaj wb mus na, kuv muab nyiaj rau koj na. No na ces nws tias, Koj hu tuaj tsam ib chim uas ntsib tej lub sij hawm tsis zoo ces muab koj tus rau kuv tso, hnub twg khoom thiab kuv khoom ntawm twg no ces kuv hu koj. Ces Xais txawm tias, Ua li los ua li los mas. Ces Xais nws txawm thau hlo xov tooj los ces Xais txawm qhia Xais tus xov tooj rau nws no. Ces Xais txawm muab tau Xais tus lej xov tooj rau nws, Xais kuj xav tias ntshe nws dag xwb thiab no na. Ua li cas los tau ob hnub tom qab ho ua cas xov tooj nrov les, ua cas tshwm ib nyuag npawb txawv txawv ne, Xais txawm muab coj los teb ntag. Ua cas tus pog ntawd txawm xav tias puas yog Xais na. Ces Xais kuj tias, Yog kawg, hnub koj tham li ntawd koj puas khoom, koj khoom ces wb kuj mus ua si. Xais txawm nug nug nws ces nws txawm piav piav tas ces o, Xais paub tias yog niag pog ntawd lauj. Ces Xais txawm hais rau nws tias, Ces yuav mus qhov twg? Niag pog ntawd tias, Kuv mam caij mus tau tuaj ntsib koj seb koj kom mus qhov twg me. Xais tias, Yog li ntawd ces wb mus lawv paub tim lub mab phav uas tim qaum tab laj na, tso kuv mus nyob tim tos koj thiab wb mus sib tos nyob rau tim kev tshuam tid. O, ob tug txawm nrov rhev tuaj mus lauj. Ua li cas zaum no Xais tuaj mus nres nkaus tim kev tshuam ib pliag zoj ho ua cas nws tseem siv nrov les tuaj thiab ntag. Ces tuaj txog ntua ces Xais txawm hais rau nws hais tias, Tuaj lawm ces wb pais tsuag tsuag. Nws tias, Tsuag tsuag tsam maj maj tsam ib chim muaj neeg tuaj pom thiab. O, nkag nplho ces nkag nplho pais ces Xais txawm mus them tau 50 txhiab rau tus tswv npab phav ntawd no na. Ces ob tug txawm nkag rau hauv lawm ces mus txog hauv ces ntuj, tib tug ncaj qab dawb paug ho, mis mas chom cees, pob tw mas nruj nrees xwb, xub ntiag mas pav npawv xwb. Ces ua rau Xais mas kub siab tsis kub siab lauj, teb tug nto nto hluas ntev loo lawm tsis tau tsuas ntsuag li ntag. Ho niag pog ntawd mas twb yog niag pog muaj txiv lawm na, niag pog muaj txiv tiam sis mas ntshe nws yeej hom hom nrhiav noj rau hom ntawd na. Ces nws txawm hais tias, Kuv mam hle ris tsho no ces nws hle tsuag tsuag ris tsho, Xais ntsia ntuj tib tug mas pob tw kheej lam ho hnav tib lub xaj lis txhos txhos ntag, lawm tsuag tsuag tag nrho tib tug mis pav npawv nruj nrees, tib tug mas kwj mis mas ti li ti ho ob lub mis mas hlauv ncuv nruj nrees xwb ntag. Ces ua rau Xais mas tawv tsis tawv ho, tib tug mas noov mas tawv tsis tawv ho thaum no. Ces Xais hle tsuag tsuag tag no nkaus tseem txaj muag tsawv thiab, nws tseem siv rub rhe rau saum txaj, txhob txaj muag ua tsuag tsuag tsam muaj neeg tuaj pom. Ces Xaiv cia li hle tsuag tsuag ris tsho ces cia li muab nws rub rhe rau saud ces ob niag pog ntawd txawm tias, Ua, wb siv hnab, yog tias tsis siv hnab loo qau lawm no ces tsam uas muaj teeb meem thiab tsam uas muaj kab mob thiab ces wb siv. Xaiv tias, Ua, twb them nyiaj lawm tseem siv thiab ntag. Nws tias, Koj mas tsis luaj twg tiam sis mas tsam ib chim koj kis mob ntawm kuv ne. Nws txawm hem li ntawd na. Ces Xaiv kuj xav zoj tsam ib chim zoo li nws hais thiab lauj. No ces Xaiv txawm cia li cia nws looj nkaus ces twb nkaus rau ces teb tshum ploj ntais kawg nkaus pem kub lug sov so ho. Ob, zoo nyob tsis zoo nyob li lawm. Ces Xaiv nyuam qhuav ob xoom xwb ces nws mloog ua cas nruj nrees lawm ntag, cas Xaiv tseem siv yuav los lawm ntag. Ces Xaiv tseem nyuam qhuav ob xoom xwb nws ces tas zog xoom Xaiv, nws pw sab hauv qab tais nws mas siv zog xoom ua nws qau mas nrov nqij qawj cuag yus nyom ntiv tes li. Ob, zoo nkaus li hauv paus qau qis tas hauv lauj thaum no. Ces Xaiv thau hlo Xaiv hais tias tos me, ces nws paub hais tias phev yuav los lawm no. Niag poj niam ntawd na, Hmoob poj niam paub tias phev yuav los, Hmoob poj niam ntawd txawm hais rau Xaiv tias, Ua tsuag tsuag mas tsam muaj neeg tuaj pom. Xaiv tias, Tos me kuv mus siv chav dej me ntsis kuv mam los, rau qhov tias Xaiv xav tos ib pliag zoj ua kom zoo siab no na. Ces Hmoob poj niam ntawd hais tias, Koj txhob dag dag ntawd, kuv twb paub tias tsam no tab tom zoo nyob lawm, koj kav tsij ua tsuag tsuag xwb. Rov qab muab Xaiv hu loo ces ua cas nyuam qhuav 5 loo hauv xwb ces Xaiv tseem nyob twj ywm es kom txhob maj los es kom ua kom ntev kom khua tsim nyog na. Nws txawm siv muab qoj tuab ntws ua Xaiv mas phev txua ntso ces zoo nyob tsis zoo nyob rau hauv lawm lauj, ua nws Xaiv mas ib ce plam tag nrho rau saum me pog plab. Ces ua zoj nws mloog kiag los tag nrho nws tseem siv muab Xaiv thawb ntiag rau ib sab ntag, ua tag lawm ces sawv thiab lauj. Ob, Xaiv tias, Tseem zoo pw ces kuv pw zuaj koj lub mis zoj tso mas. Nws hais tias, Twb tag lawm ces tsuas tsam ib chim hnab tawg thiab ces muaj teeb meem. Nws txawm siv sawv tsees los tib tug nkim nkhaus los ploj ntais tom chav dej lawm thiab. Ob, Xaiv mam li hle Xaiv uas lub niag hnab ntawd nyuj nyom cuam rau hauv lawv cov niag pob tawb khib nyiab hauv thiab. Ces ob, zaum no Xaiv mas tsis tsim nyog kiag lauj, yawg twb hnov tsis tau khav, txawm siv muab ua tag lawm. Ces thaum ntawd me pog cia li laib Xaiv 200,000 dawb dawb li lawm ntag, ua rau Xaiv mas tsis tsim nyog tiag, zoo nkaus li npau suav tseem tseeb zog no na. Ua li cas tib ntsais muag xwb nyuam qhuav ob tshum xwb tseem siv los tas li ntawd lawm. Ces ua rau me pog txawm siv sawv tawm plaws los hnav tsuag tsuag ris tsho tas tseem siv ua npai npai rau Xaiv ntag, Npai npai na, koj ntxim hlub kawg, lub sij hawm tshiab mam sib ntsib dua, ib pliag koj mam lawv qab na. Ob, cia li qhib plho qhov rooj tawm los tib tug me plaub ntxhee txias rov qab looj nkaus nws lub me kaus mom lub cav nrov rhev los lawm thiab. Ob, ua rau Xaiv ces cia li txias muag ntuj ntiv tseem nyob tib tug liab liab qab hauv hoob xwb. Ces yawg mam li maj mam kis klos mus tom hoob dej ces yawg siv chav dej tiav tiav tas ces ob, yawg mam tawm los ntuj, ib nyuag vuag zoo li npau suav xwb cas yawg khuv xim yus cov nyiaj ua luaj li. Ces yawg mas tsis tsim nyog kiag, yawg chim chim tas zog lauj, tiam sis mas kav liam, xij peem li cas los twb tau ua ib teg ntawd ces kav liam. Ces thiaj li muab coj los tham rau peb sawv daws mloog tsis ua txoj kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb es ua tsaug ntau tsoom phooj tsoom ywg koom kuv thaum pib los txog rau thaum xaus no thiab. Es npaj siab peb mam li ho sib cog soj qab mloog nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej mog ib tsoom phooj ywg zoo, ua tsaug ntau.